Við fjöllum niðurfellingu Landsbankans á lánum og ábyrðum forstjóra Icelandic Group, en fleiri milljarða að ræða. Landsbankinn losaði forstjóra Icelandic Group undan ábyrðum upp á tæpan 1,5 milljarð stuttu eftir hrun. Milljarðaskuldir félags í eigu Finnboga verða öllum líkindum afskrifaðar, en Finnbogi, forstjóri Icelandic Group, gegnir því starfi enn, þó Landsbankinn hafi í raun tekið félagið yfir og hann fær ríflega 5 milljónir króna í laun á mánuði. Helgi Seljan og Benedikt Ketilsson taka nú við. Kastljós greindi frá því stuttu fyrir jól að Landsbankinn hefði í nóvember mánuði árið 2008 ákveðið að lána nýstofnuðu skúffufyrirtæki IGEHF sem var í eigu útgerða fyrirtækjana Brims og Gunnvarar tæpa 30 milljarða króna. Fjármunirnir runnu síðan áfram til hlutafjáraukningar í Icelandic Group sem þá rambaði á barmi gjaldþrots en Landsbankinn var stærsti kröfuhafi þess. Sömu fjármunir fóru svo frá Icelandic Group til Landsbankans til að greiða niður lán við bankan en skuldirnar urðu eftir í félaginu IGEHF. Var að ræða kúlulán til 3 ára og var eina veðið á bakvið lánið bréfin í Icelandic Group. Með þessum gjörningi var skuldastaða Icelandic Group gagnvart Landsbankanum löguð sem nam þessari uppæð til að styrkja rekstrargrundvöll þess. Hlutafjáraukningin var þó kynnt þannig í fréttatilkynningu að nýtt hlutafé hefði komið til sögunar frá IGEHF en bankastjóri Landsbankans viðurkenndi síðar að þeir hefðu ekki verið raunverulegir eigendur. Þess vegna var ekki í sjálfum sér manna að ræða fyrir okkur heldur en að endurreisa félagið og tryggja áframhaldandi rekstur. Þess og það gerðum við með því að stofna eignarhaldsfélag sem að tók til sín þörfært stóran hlutafskuldunum og treysta þá eigin fjárstöðu rekstrafélagsins sjálfs. Þannig voru eigendur IG eignarhaldsfélags aldrei eigendur að Icelandic Group nema að nafninu til. Þrátt fyrir þetta sendi stjórn Icelandic frá sér fréttatilkynningu í tilefni hlutafjáraukningarinnar þar sem talað var að nýtt fé væri komið inn í fyrirtækið, nýir eigendur sömuleiðis. Síðustu misserin fyrir hrun sat á forstjórastóri Icelandic Finnbogi Baldvinsson sem áður hafði verið stjórnandi hjá félaginu til nokkurra ára og stór hlutafi. Fyrir hrun sátu meðal annarra í stjórn Icelandic Friðrik Jóhansson, þá stjórnarformaður og Guðmundur Kristjánsson, auk annarra. Allir þessir þrír menn gengdu lykilhlutverki í fyrirtækinu eftir hrun með fullum stuðningi Landsbankans. Guðmundur sem eigandi skúffufyrirtækisins EG ásamt Einari Val Kristjánssyni forstjóra Gunnvarar, Friðrik sem stjórnarformaður í skúffufyrirtæki Guðmundar og Einars og stjórnarformaður Icelandic Group. Ásmundur Stefánsson var spurður að því sama viðtali hvort stjórnarmenn í EG hefðu fengið eitthvað fyrir sinn snúð fyrir samstarfi við bankan. Hvað snertir stjórnarmennina þá eru þeir ekki að ríða fjárhagslega feitum hesti frá þessu verkefni. Þannig að þeir gangi ekki að þessu verkefni út frá því sjónarmiði að þeir fái stórar fjárfólkur fyrir það. Kastljós hefur fengið aðgang að afriti úr lánabók Landsbanka Íslands eins og hún leit út mitt sumar 2008. Tölur í henni sýna svo ekki verður villst að skuldir þeirra einstaklinga og félaga þeim tengdum sem Landsbankinn fékk til samstarfsviðs í Icelandic Group voru himinn háar á þeim tíma. Skuldir eigenda IGEHF við Landsbankan námu á þessum tíma 30 milljörðum króna og nálgast 40 milljarða ef skuldir forstjóra Icelandic Group eru meðtaldar. Landsbankinn vill engu svara afdrif þessara lána, segir einungis að engin innheimtanleg lán hafi verið afskrifuð. Kastljós hefur upplýsingar að í kringum 10 milljarða lán verði fyrirsjáanlega afskrifuð á eitt þessara aðila, auk þess sem bankinn felldi niður persónulegar ábyrðir hans stuttu eftir hrun. Finnbogi Baldvinsson var forstjóri Icelandic Group og stór eigandi fyrir hrun. Hann enn við stjórnvölinn í fyrirtækinu. Kastljós hefur heimildir fyrir því að á lánanefndarfundi í nýja Landsbankanum þann 31. október 2008 rétt eftir hrun hafi þáverandi bankastjóri Elín Sigfúsdóttir ásamt fleiri starfsmönnum bankans tekið ákvörðunum hvernig bankinn tæki á málefnum Icelandic Group. Meðal annars með hlutafjárreikningun í gegnum félagið EG sem þá var nýstofnað og hvernig nýta ætti þá peninga til að niðurgreiða skuld hjá bankanum eftir hann hafi lánað á. Meðal lána sem ákveði var að bankinn greiti í raun sjálfur með þessum hætti var lán sem eigendur Icelandic Group hafðu skrifað upp á fyrir fyrirtækið. Leið og bankinn ákvað að greiða upp þessi lán ákvað lánanefndin að fella niður sjálfskuldarábyrði sömu eigenda.
Meðal eigenda sem fékk slíka meðferð var Finnbogi Baldvinsson sem þá var í ábyrgðum fyrir 1,3 miljörðum króna af umrættu láni. Hann losnaði þannig undan sinni ábyrgð sem að óbreyttu hefði orðið að hreinni skuld við bankan og sat svo áfram í stóli forstjóra Icelandic í óbeinu umboði Landsbankans. Bankinn greiddi þannig upp skuld Finnboga sjálfs við bankan. Eignarhlutur Finnboga í Icelandic fyrir hrun var 20% í gegnum félagans elda. Þegar Landsbankin ákvað að skrifa niður allt hlutafé þar sátu eftir háar skuldir í félagi Finnboga. Samkvæmt heimildum Kastljós námu þessar skuldir 6 miljörðum króna í lánabók Landsbankans mitt ár 2008. Þær eru enn ógreiddar og einsýnt að afskrifa þurfi þessar skuldir sem nú eru í kringum 10 miljardar króna eftir því sem næst verður komist. Einungis hluti þessara skulda Finnboga var með ábyrðum eða tæpur 1,5 miljardur. Þá ábyrð veittu bróðir og frændi Finnboga, þeir Þorsteinn Már Baldvinsson og Kristján Vilhelmsson oftast kendir við Samherja. Að veði var fyrirtæki þeirra Fjörður EHF sem á eina eign 13% hlut í Samherja. Bankinn var því komin í þá stöðu snemma á síðasta ári að geta leist til sín umtalsverðan eignarhlut í einu stærsta sjávarútusfyrirtæki landsins. Að sögn Þorsteins Más Baldvinssonar ákvað bankinn þó að ganga til samninga við þá samherjabræður skuldina í stað þess að leysa hlutin til sín. Þeim samningum lyktaði með því að bankinn lánaði fyrir skuldinni. Þorsteinn vildi ekki gefa upp með nákvæmum hætti hvernig bankinn hefði tekið á málinu. Hann vildi ekki gefa neitt upp höfuðstól lánsins eða kjör að öru leiti. Þær upplýsingar fengust heldur ekki á bankanum. Þrátt fyrir þetta ljóst að auk persónlegra ábyrða sem bankinn losaði Finnboga undan mun þurfa að afskrifa í kringum 10 miljardar af skuldum hans við bankan. Á sama tíma setur Finnbogi á forstjórastóli Icelandic Group og þykkur fyrir 30.000 evrur í mánaðalaun í óbeinu umboði Landsbankans. Laun sem samsvara 5,5 miljónum íslenskra króna. Finnbogi Baldvinsson segir að ákvörðun Landsbankans að efna til samstarfs við sig og fleiri endurreistna Icelandic Group muni skila tilbaka fjármunum sem bankinn hafi tapað, meðal annars á viðskiptum við hann sjálfan. Hann segist ekki geta svara því nákvæmlega til hversu mikið af skuldum hans verði afskrifaðar, en játar að engar eignir eða ábyrðir séu fyrir þeim skuldum. Laun hans hafa ekki lækkað þó Landsbankinn hafi tekið fyrirtækið yfir með aðstoð skúffu fyrirtækisins IG EHF, jafnvel þó fjölda fólks hafi verið sagt upp hjá félaginu. Það eru skuldir ákvílandi inn í fyrirtækinu eldum en þá eftir að það var fært niður hlutafé í Icelandic Group. Hver staðan á þessum skuldum núna? Við byggðum upp eitt öflugasta fiskvinnslu fyrirtæki í Þýskalands. Við komum með þetta fyrirtæki inn í Icelandic Group. Það ljóst að þessi eign, hún töpuð í dag. Þannig að ég hef tapað miklum peningum og ásamt öðrum hluthöfum Icelandic Group. Og þessar skuldir er fyrir sjánlegt að það náist eitthvað inn á þær? Það verið að vinna í þessum málum. En ég ger ráð fyrir að bankin, Landsbanki, hann muni tapa einhverjum peningum að þessu. Veistu eitthvað hversu miklum? Nei. Ég það ekki rauninni þannig að með þessum gjörningi, með þessum nýja hlutafé sem að bankinn setur inn í þessa hringjöggju sem að lokum endar hjá bankanum sjálfum, að þar með varst þú lestur undan persónulegum ábyrgðum? Þú ert að tala lán hérna upp á 15 milljónir evra og hlutafé var aukið 160 milljónir evra. Félagið fékk lán með ábyrgð og undirskrift helstu eigenda. Ég átti minn hlut til því. Félagi greitt upp þetta lán og ég þess fullvissum að Landsbankin mun fá þessa pening í dag. Þetta losaði þig engar síður undan þessari persónulega ábyrgð? Ég held að það sem við erum búin að gera undanfærið með Icelandic Group og með 58 milljarðar skuld þar sem voru litlar og lélegar og engar tryggingar fyrir. Við fengum í framhald af bankarunnu 20 erlenda banka í linna okkur til að standa við bakið á fyrirtækinu. Hluta því var að breyta 160 milljón evra eða 28 milljörðum í hlutafé. Við fengum frið til að takast á við reksturinn. Reksturinn að skila núna mjög góðum árangri. Við erum að borga mjög hratt niður skuldir. Landsbankin komin í mjög þokkalega stöðu og ég hef þá trúa því að við stjórnendur að við getum borga tilbaka og við munum borga tilbaka þær fjárhæðir sem að Landsbankin hefur sett í þetta fyrirtæki. En þú ert ekki lengur í persónulegum ábyrgðum fyrir lán Icelandic? Nei. Var það aldrei rætt að annað en öðru sem að þú myndir áfram stýra fyrirtækinu eftir þessa breytingar?
Ég er beðin að taka við stjórn þessa fyrirtækis á árinu 2008 og þá var staðan já, mjög slæm eins og við höfum tæft á og ég held að árangurinn sem að þá mitt stjórnanda teim er að sína í dag og það sem við erum að gera í rekstri og búin að hafa endaskipti á afkomi þessa félags og það traust sem við höfum í dag hjá kunnum, byrgjum, lánastofnum þá held ég að við séum ágætri lið. Berð þú ekki tölverð ábyrgð á því hvernig var komið fyrir þessu fyrirtæki þegar það var komið í þessa slæmi stöðu? Þú varst líka hluthafi og hafðir verið hérna lengi innan borðs? Ég held að allir sem að komið að rekstri eins og Icelandic Group og allir hluthafar og allir sem að komið nálægt ákvarðanatöku að auðvitað ja, berum við allir okkar ábyrgð. Ég vík mér ekkert undan henni. Voru einhverjar ákvarðanir teknar að breyta launum forstjóra stjórnenda eða stjórnarmanna eftir að Landsbankinn kom svona óbeint að rekstrinum? Síðastliðin tvö ár, þá höfum við skorið niður gríðalega kostnaði fyrirtækinu. Það höfum 1200 manns því miður, þú veist að yfirgefa fyrirtækið. Kostnaður er allur lærri og forstjóralaun fyrirtækisins eru í dag vantanlega þau lagstu síðan ja, 2003. Og að þú veist að spyrja mín laun að síðast þegar ég reiknaði þau, þá voru þau rúmlega 2 miljónir íslenskara króna. Ég hef ekki reiknaði nýlega en þetta breytist gengið mjög hratt. Og en þetta eru 30.000 evrur á mánuði. Hafa þau eitthvað lækkað síðan að Landsbankinn tók við? Nei. Og rétt er að taka fram að 30.000 evra mánaðarlaun eru vel á 70 milljón króna á gengi dagsins í dag. Og við fjöllum meir um álefni Icelandic Group á morgun og tökum þá fyrir skuldastöðu annarra eigenda fyrirtækisins.